Haj, radio veseljaci, srećan vam rođendan, srećan vam desetogodišnjica i slavili je još najmanje 100 godina toliko. Skromno, a? Da vam se sve želje ispune, da se slušaju, da ostanete najbolji kao što jeste, i pozdravljam vas Miki Mečava. Znači, želja svaka bila ispunjena svaka, kad me majka rodi veseljaka. Bila ispunjena svaka, šta da radim kad me majka rodi veseljaka. Srećan rođendan i sve naj.